Mai le whaamasinoga le ufa atulanga mai nei le aso lua se fulu o Aperila. E fofonga inai le talo sanga toe ilo le whaipule o whaleali li tasi toe lupe po muli nuku o ne Samoa. Na toe wala awelmta upule le Stofiul vai o so nei, mali putia le tala mua media, le whaatulanga ai le whaamasinoga, I tu whaamasino umai na ia amatua la tau whaamaumaunga tala whianga iai, a ole i o ile aso lea, o le whaamasinoga. E au fiaile o atu ile songo fuol vas fo sultolo Aprila wa batu se fa amatalanga ale lo ia to lupe fa pena fo ile itutali yo atu ile so sulfitu o faila atu se la to fo la sanga beta e tau fo ile lo ia to lupe na batu se fa amatalanga e langolangwai lana fa amatalanga e ave moli mau o le tal sanga to ilo to lupe o lo o au fiai le faipule na ulua I moli tu ina ia I le whaamasinoga tui loma lani se lo tala meko. Ma le whonga whetalai o le mauta awa pa au muli pola alo I tafua. O le mta upu leo le atua ilo e le whaamasino mai New Zealand KC Justice Harrison. Ma whaase ese le loia sili ma le mta upu talu sa la ngā lulue whaatasima miro lui lea o lo tula I moto e lupe I le mta upu lea. Peta I lo tu maulaval tofinga whaipule le fionga to e lupe mo le taimi nei na ua whaatalia I nei le whai unga whaalea o ngā Justice Perese se umane le toe ilo ilonga o le nā whai unga o le afonga ina I le aso lua se fulo le masina nei asonga fua o le vai aso I ona tua. E tapuni ane le sitala ina o suafa tau vāmu le palo tala I titi le tumalo vai maunga tolu. Ana nafia na ole to o whāmatai o le sitala atu suafa I le ofisa palo tai muli nuu. O sui tau vai au fia I lau timu ia wale se va ai, po ala tamai tupu ola filemoni. Tai oli seu fiti ai masu, tu o maali I tupu ola fo ma I sa polu. O le aso sulu ono whangatai ono toe whaui I tu o suafa wale mana o e tau va. Palo ta mua e whaia le tu malo I le aso lua sulu iwa o Aperila. E whaia I loala na palo tala I titi I le aso mua me. O le toe whaiai o le paro tala I titi a vai monga tolo ina o fina ngalo le whaipule sa a vea masui o le HRPP. E se mai le HRPP na o whautua ina e lona I tu malo. E tatau na wha se e atu I le malo e langolango le whaatutua I le atua Samoa mutasi. O wha pena ai lava na usita ia e le whaipule le sunga tai o le seu fiti ai masu. Ia, avatu so mātou vaivainga. Ia, tu sa e marenei wha moe. Ia, o se a vanoa fo'i o se lao le lei. Ia mātou te asua tuai vai maru I puenga I lau tau whafonga mai ma lau tau tāpua inga vai maunga tolu. Ia, I o tau pa ia ma o tau mamalu e pia ona whai atu ia ta o toa se alau. Ia o pa ia mai vavau e o le whaavau. Ia, mai sea so se saa moa o lo tāpua I ma tālo sia fo le nei wha moe. Wa manuia al vai maunga tolu. Manuia fo I saa moa atoa. Moi lava. A o le mātou tatalo ia lofa. Whamangalo sa mātou tala o papa lau tau whaafonga. O le afo sa mātou tā o le tau lau tau silsila. Pea o upu o māsani le whaiva o taalonga atama. E leo se tāma se la vea. Ia o sa mātou tau mawhai. Ina ia mawhai o na maua se manuia mo se o mātou I tu mālolo tāpua mai. Ia mai se Samoa leo a tele. Ia o sa mātou tala lea whamanuia le tua. I lau tau whasausaunga le nea fiafi. Ina I tamama tina mātua. Ia mai se foi ia au na le tua o lo whapea na tala whauto. So se whata whai taulanga I so se tō vine, ngāru rue ai. Ia whamanuia le tua I lau tū tāla. Inga maru mana le upu. Ia wā anganga o tātou atunu. Ia, ma so se Samoa lava, so se tafa o le nei lalolangi o lo maua mai nei whasara launga. Whaftai mo lo tō sila fwoi matapua I mai. Ia whamanuia le tua. Ia sa mātou tala lea mo le nei a fiafi. E tu sai ma le tula fono o pālota, e te tauan toi whaatino o pālota alo nei tu malo e toi fili mai ai I ina le aveo ia ma whaipule le whaas. Inisi o Tala, ua taunu ua le pusa talo le ofisa o whatuanga ma le ofisa su ele srao sa Samoa I New Zealand le vai sanei. Ma amatai o na whaalau lua tanu mai le ansafurai le ilungo le tulau, a le tautai ia e lea wha moe. Maangia mai ai le tau nui mangelo le pusa o loa, le ana tapena e le ofisa o whaatuanga, ma le ofisa su ma wawa no ai mo ainga, ma le au whai pisini sila I ti New Zealand e whaatau le pepatalo, mo to ana ai o le awa wa iai le vaiaso. Te le tau mafa e mawhai una toe ngausi mai, e o tātou tangata o lo o soi fua manofa mau I New Zealand mai le talo,
e pe o le whaausi talo, o le talo chips, whaapapa talo, whaalifu talo, o le talo tao, ia ai mo moli lava i le pepe e ma le koko Samoa lea o ta ue asiata e to a i le moa o le Samoa. Tala whaopopo le usile lusu tu sango ngā lue le fionga afamasanga tai mali e tane matatu mua i le matanga nuingo whaato a ngama whai ngā whaiva. Ina ua tō fia i nei e le malo Samoa e avea ma ofisa sili o le nāmata ngā nuinga. Mai ua tu tau sanga i loa le taimi o le anga lue ai i lana konkala te tolu tau sanga. I whaamumaunga mai le malo lua fe mali tolu na amatanga lue ai o se si nia o le ofisa a o le whaase e atu le vea ai ma ofisa sili lango le itu le policy, planning, ma fesota inga talu mai le lua fes fuluwalu. Ua umia le fionga a whamsanga whailonga maa walulunga whaapitoa i to maitau whaatuanga ma to maitau i whaatuanga i lo tātu i tūlangi mai le University of Pacifica i Saute.